Яна Барбара, салам алейкум хамаге. Я Сергей Абубкетсан, көп гапырамын, мен бар узур. Хазыр чыда алмадым, битте видеоны көрдім. Термезде, хусуси клиника Какнус, деген клиниканы эгесі Гүлмұрат Хандалов деген. Оз жияныны, укасыны келін урыпты. Яны шуна курватты, Какнус, эгесімаз, кактус буып кеткен, кактус сустыге отқазыш керек, сандықы еркелі Уят! А оша айол, икіті боласы бар, жиянины қатыныдыр оша. А оша айол, оша укейіні келінідыр, оша зүрятыдыр, уй-жай талашып, өлсін. Оша 300-200 ер талашып, оша қап қатты ерке, ашки тақвалып, оша айолы тепватканды көріп, чыдамадым қазір. Ахыры прямой эфирге чықтым. Қани, нама чара көрілер екен бұл. 60-ке чыққан бабайы, байвачаны. Мана бізді де зораванлы қаттан кеп чықады. Азгіне пулы көпейсі зораван боп кетшады. Базы бір олы. Нама хаққы бар екен ол. Бечора қылтырық келінні, шына көрватты, тепташе ватты ол келінні. Ану клиникалдың егесі дейінді, пулы көп бақват. Енді мақсы қуатты дейінді. Хусуси клиниканы егесі екен. Хаз интернетті оқыдым, хусуси клиника егесі укасыны келіні кәлтекілапты. Зиноды Какнус деген клиника. Хурматли Термез шахар анақылары, халқы, агер шу Какнус деген клиниканы көрсейлі, умыма бармейлі ояққа. Агер егесі шунақы болса, бұл ояды абслуганы өзейлі тасавыр қылуырейлі. Нама хаққы бар екен, айол кішіні шунчали ұрышке. Еркек кіші, еш көп көтті адам. Гүлмұрат әке, Какнусы кактуске отқазыш керек. Топ-батары Фахридан Ахмедов етвадылы. Бұл нымасы бұл қылтырып, азған айолы шынығы тепватты, ұрватты, ғұрсылатып тепватты. Оны боласыға қанчы психикасыға тепватты бұл нәрсі. Онасы үшін кішкене болы бұсам, ол болы шекер. Асылау мұнайкым, қамаңызды Рамазан ойы білен құтлаймыз. Бұл яны саусадон рекламасы. Шүнчекі ең арзан ва сұфатлы мақсатлар бізді екерлігін ұмытмайын. Бүгінден бошылап, Рамазан ойы ақыр кече ең кәтті скеткілерді елан құламыз. Бізді соч-сақал чықардыған миноксил 5%, 10%, 15%-лігі ва соч-сақал чықардыған масласы. Семіртірадыған самюнван ва женшен. Оздырадыған алхайды, чөрін етімін масласы, чөрін етімін капсуласы гарантиясы білен бірге. Ақдок, псориаз, тері кәсәлдіклері. 25 жаш кече бой өстірадыған, қорыларын еуқаты пресс чықарадыған. Залге чықадығығылар үшін протеин ва гейнерлер. Москва, Санкт-Петербургті бір сол тіші дастапке. Өзбекистанда бір күнді, Россияның бошқа шахарлары ва бошқа давлатларға 4 күн ішіні дастапке қыберіңіз. Бұл бола шекелі, дат-дып тұрыпты онасы үшін. Оның үшін 15 сутқа кемес, 1-2 елге обарып тұқып көйш керей оны қаланы. Какнус егесі. Кактус беріп көйш керей, ошы ұтқазып көйген жойген. Уят, мин лана дұныққа еркейлі бар, бар, бізі де бар, харқылы бар, 5 қолы бар обармас деймі. Ошынге мана машынықа машынықа іскіртілі чықып тұрғаннан кейін, бізан дөлетімізге машын минуслы кеп тұр ұрады. Бой боп көгенліді хайолларды. Какнус егесі. Какнус мі? Какнус манымчы. Мана термізді болатқан нәрсі. Гені мұрғажатлыға қайтаман, жүді көп мұрғажатлы, ет қызамейман, бәрекі топейлі. Ман ет қызамейман, сабап... Қаз мана Барношқа Джалил вайозықтылы, келінге айып қойшы батуе. Келін нымы бұйен дейі, о фарзантланы онасы, о айол, айол кішіні ұрыш, бегені еркекке бұл бегені болады бұл. Қайнатта мас, бұл ер мас, ота мас, оке мас, оке мас. Ама кісі бұл бұл, нымы қыққы бар ұрышке ұмыма. Кем ұл ұрышке айол кішіні бұныға ғұрсылатып тепкені? Анақасы образованиясы болса, медик болса, тілді, чырайлы тілді түшіндірсен, көші әммаз, білмеймен қан оқылып, ұрып тәші ватту айолы, нама хаққы бар ұрышке. Хоп, нама дұр мәселейін бар екен, клиника әйгесі, термезі байы, Сурхандарияны байлардан дейінді. Сурхандарияны бітті байы енді, ұрып тәші ваттылы енді. Хоп, әрі йоғы екен. Қайынтасы еуғы кен, ұшы үйде яшават кен екен, яшават кен бұлсы ем ұшетті, манымчы. Ұшы оке үкейіні боларыны көтті қыватты, ұшы бітті кітті боласыны. Нама хаққым бар, үкелінің ұрышке бұнақы тепкілап тәшешке, нама хаққым бар. Ұшы сіз дей алмадым, мен бар ұзыр, ұнақ еркекке сізіл амейм амма, сансырым амма.
ayol kishiga qo'lini ko'targan erkakka san deymanman. Qanaqa qilib urar ekan u ayolni urib tashlar ekan. Kim u? Yer uy talashyapti. Menimcha men oxirigacha ko'ra olmadim. Uy talashyapti shekilli. 2 metr joy nasib qilsin. Uji go'rini qovlaganda, lahat qovlaganda ichidan ilon bilan qumursqa chiqmasin. Duo qiling. Xudodan so'ragin. Nomard ayol kishiga qo'lingni ko'tarishingni qara. Mana shunaqali ham bor bizda, yo'q emas, bor. Termiz shahardan juda ko'p murojaatlar bor, uni ham aytmadim. Men bor uzr, Termizda hokim buva, Termiz shahar hokim buvalari demak, saxovat va ko'mak medalini faqat qarindosh urug'iga o'zining yaqinlariga beradi. Shu ham korrupsiya ekan, qo'yilman. Shunaqa murojaat kelib tushdi, egasini aytmayman. Men odatim yo'q etadigan, lekin Termiz shahar ichki ishlar prokuratura xavfsizlik inobatga olib qo'yinglar shu narsani. Yana bir ma'lumot, Termiz shaharda juda ko'p ayollar juda ko'pchilik murojaat qilganlar Surxondaryo Termizda. Ayollar daftaridan mahalla raislari tomonidan majburlanib chiqarilayotgan ekan. Shu narsani ham eshitdim. Yozishyapti ayollar dotlab yozishyapti. Ishimiz yo'q, ish joyi yo'q hech qayerda. Ayollar daftardan chiqarishyapti. To'g'ri, u ayollarni chiqarish kerak, bo'lmasa boqmandagi o'tib qoladi bu ayollar. Lekin bu yo'l bilan emas, zo'rlik yo'li bilan emas, zo'ravonlik yo'li bilan emas. Zo'ravonlik qilib majburlab chiqarishyapti. Demak, prezidentimiz berdilarmi? Shu qarori chiqardilarmi? Bu qaror bilan ishlash kerak. Prezidentimizga yaxshi ko'rinaman deb ba'zi bir hokimlar u ba'zi bir sektor rahbarlari mana oddiy misol Termizdan bugun bir 5-6 ta murojaatga tuma-ket keldi. Oxirgi mash klinikani egasini ko'rib majbur yana chiqdim. Mana Termizda bo'layotgan narsa. Termizda ayollarni majburlab ayollar daftaridan chiqarib tashlashyotgan ekan. Gap yo'q. Chiqarish kerak. Prezidentimiz qaror chiqardilarmi mash ayollar daftarida? Lekin qandoq qilib? Zo'ravonlik yo'li bilan chiqarish kerak emas. Prezidentga yolg'on statistika berib chiqarish kerak emas. O'shalar bilan ishlab turib chiqarish kerak. Sabab botda hozir mexanizmi qancha noto'g'ri ishlayotganini, bu bitta Termiz viloyat, Termiz shahar emas, umuman ishlayotgan mexanizmi hozir aytib beraman. Ishlamayotgan mexanizmi. Demak, prezidentimiz bank devatlar, bank sohasi birinchisi. Oddiy misol mana hozir anaqa qilaman, yozib chiqaraman. Mana oddiy anaqa. Birinchisi bank. Bank xodimlari. Bank xodimlari bizda 0. Kredit masalasi juda og'ir haligacha. Haligacha juda og'ir. Ikkinchi masala ish o'rinlarini yaratish. Ish o'rinlar yaratilayotgani yo'q. Sabab hokimlar o'z xolaganini xolasa u tadbirkorni oladi. Xolasa u tadbirkorga imkoniyat yaratib beradi. Xolamasa u tadbirkor shunda nomda qiladi, vlepyoshku shunda chiqarib boradi. Bo'ldi. U tadbirkor keyin yillab yozib yuraveradi u bechora tadbirkor. Lekin shu tadbirkorga imkoniyat berib, bir 10 ta ish o'rin yaratilsa, 10 ta ayol ishli bo'ladi. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ta'ziya. Qirg'iz-tojik chegarasida mojaro paytida 5 yoshli Abidin Tursunboyev ham vafot etgan. Ma'lumotni mahalliy kasalxona ma'muriyati tasdiqladi. Tojikiston-Qirg'iziston chegarasida otishmasida qirg'izistonlik 12 yoshli Madina ham otishmaning qurboni bo'ldi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun.